Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Miyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zennar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot ot raikké buli. Yar baade yián tó ekkán 1 minit 10 sekend ekkán Borma zubanor ekkán video clip hóbor or. Óito fare yián aró lamba óito fare, bái, indi de asé ziyán zorurotor hotá, yiánore de asé edit gorí ore haçi loi ore de asé TikTok or maze share goijjé de endilla buza zar. Tóile beçi báiye Borma zubanor hóbor ottú hoódde hondilla, Bangladecor maze iskulla fuainde, koleji ókkole, kolejor sáttoro ókkole, yar age zunná hókumot accíl, íbare de asé power-ottú félai diyére híbare duñrai baade de asé, ar uggúa yai tamada hoiyóre aiccé de zennúa nam Doktor Muhammad Yunus sáb. Ibá hoóde decór maze yai hókumot hísabe mani, Einsong Asuya hísabe, yai hókumot hísabe de asé ibá noiya aiccé hísabe. Hoóde ibáye ki hoiyé, goto giyói de e macór 18 tarikor din Dhakar maze boithók óiye de, ére de asé Nengan Dhakar kuzuli ókkolor muúntu de asé ibáye ekkán hotá hoiyé de, yián ki hoiyé? Ki hoiyé de? Hoóde ibár foóila hotá óilde, foóila target óilde, Rohingya refugee ziín asé, ítarare de asé sáaijjo modot gorón. Nengan Dhakar modot loiyóre de asé, mili zuliyóre Rohingya ókkolore de asé, ítarar decór maze, Arkanor maze, furafuri hók loiyóre de asé, ítarare hefazotor sáñte foóñsai don, yián óiye de Doktor Yunus sábor target. Beçi báiye hoódde. Hoóde íbaye decór maze hókumot ar uggúa accíl de íbare duñraiyóre yai tamada boinní de aijjó. Íbattú decór maze ar uggúa hókumot toiyar gorí íbar mutallekana hotábattára hoón accíl de. Íbar hotár hákikot óilde. Añí hákikotor buzái diyé onoráre. Íbar hotá target óilde, íbaye ítarar decór maze íba noiya tamada uiththé hísabe ítarar decór maze uggúa ar uggúa noiya uggúa hókumot banaibar hotá no hoibó de. Íbaye hotá yián no hoi, Rohingya refugee ókkolor loi de asé target gorí, Rohingya refugee re de asé modot sodot gorón duniyair modot loi. Ar de asé duniyair modot, duniyair loi de mili zuli Rohingyare de asé Arkanor zominor maze furafuri hók loiyóre hefazot de sáñte foóñsai don. Hotá yián kiyólla hoiló? Íbattú hotá hoón accíl de. Ítarar decór maze de asé íbat yai tamada boinní. Decór maze ar uggúa hókumot anibar mutallekana hotá hoón accíl. Buijjón? Íbattú hotom hotá yián Rohingyare de asé modot sodot gorí zaibo hoiyé de, hók loiyóre de asé Arkanor zominor maze hefazot sáñte foóñsai dibo hoiyé de, duniyair loi de miliyóre. Hotá yián íbattú hozom no de. Íbattú no. Fura Bugris ókkolottú hozom no de, Mogottú hozom no de. Buijjón? Añár buzá yián. Bái, inde oinno loilla buzíle buzít faro. Íbare hotá iínore gom gorí buzó, ó Rohingya ókkol. Hotá Bangladecór yai tamada Doktor Muhammad Yunus sábor ziyán hoiyé Rohingyar mutallek. Hotá yián Rohingyar mutallek hoiyé de tolla, ítarattú Mogottú hozom no de tolla, midiyar maze uçí tuliyóre hotá yián hoódde. Hotá buijjó né? Arbar hoiyé bái, inde buzó man. Beçi báiye, hás gorí Doktor Yunus sábe Rohingyar mutallek ziín hotábattára hoiyé, Dhakar maze boithók goijjé de, ére de asé, Nengan Dhakar kuzuli ókkolor loiyóre muúntu de asé, íba ekkán wada gorí, DPO gorí ekkán hotá hoiyé de, Rohingyare de asé modot sodot gorí zaibo refugee ókkolore. Arkanor zominor maze de asé furafuri hók loiyóre hefazotor sáñte foóñsai don. Doktor Yunus sábor de asé yián wada, en hoiyóre duniyair kuzuli ókkolor muúntu de asé, DPO gorí ére de asé, wada gorí hotá yián hoiyé de yián de asé, iínottú Mogottú hozom no de. Étolla hotá yián midiyar maze ainné de añí buzí. Oinno bái inde oinno dhoilla bulile buzít faro. Lekin añí buzí de yián, yián hoiyé de endilla. Mogottú hozom no de. Ítarar hotá óilde, Bangladecór iskulla fuainde, kolejor fuainde de asé, dhakait hókumot kibare duñrai baade, Doktor Yunus sáb yai tamada hísabe de asé, Einsong Asuya hísabe, híba, mani, yai tamada boinní hísabe. Decór maze íbattú hókumot ar uggúa banaibar na hotábattára hoón accíl. Yián no hoi, Rohingya loi direct target gorí, Rohingyar yián íbar wada buli buzí, íbar foóila kodom de asé Rohingya refugee ókkolore Hók loiyóre fargarai don decór maze. Hotá yián kiyólla hoiyé, yián hozom no de ibáttu. Ibáttu no, Mogóttu hozom no óiyore midiyar maze hotá yián tuli dide añí yián buzí. Buijjó né? Ebar sual aidde ó Rohingya ókkol. Mog ókkol hoddúror házot tákon. Hoddúror Rohingyare tobá de muúmikká aró tobá de borbad goríbolla ítara target rakíyore hotá iín hoór. Bangladecór raijja iya itamada Doktor Muhammod Yunus sábe Rohingyar mutaalek hotá hoóide yíanor maze dó ítarattú etek gora forer de hoónne. Iín etek goijjé de. Hóboror maze yían bála hísabe hoódde no ítara. Rohingyare modot sodot gorí zaibo hoóide yíanor uore tará naraz de hotá iín hoódde. Buijjó né mor báiyain? Iín hotáre buzá foribó. Buijjó né? Iín bicí lamba target, Rohingyare ítara muúmikká honó dinó hók dibolla razi nái. Ar Rohingyare Rohingya hoiyóre manibálla Arkanor zobinor maze nibolla razi nái. Báiyain ókkol buijjó né? Bangladece ók no, oinno dece yó Rohingyare de asé, Rohingya hoiyóre de asé, Arkanor zobinor maze de asé, nengan dhaka yó de. Ítarare dibo de yíanor maze ítara naraz. Honó dinó accept no goríbo de yían, ítarar hotáttu sobut báiyain, buijjó né? Tóile ebar nizor koum Rohingya ókkolottu buzá foredde. Añára Mogore baf dhakileyó, bái dhakileyó, hé, boinor zamai mataileyó, maar neng mataileyó, honó dinó Rohingyar hók no dibo bazi ókkol. Añára buzí din búl buzá, golot buzá, hókkor uore aiyó. Allah de Allah nobi hoóde torikar uore aiyó. Buijjó né mor báiyain? Ar mazide mone no hoór, fura koumore Allaye buzíbolla toufik douk, bana buzíyore guzi táibolla no. Allah de Allah nobi hoóde torikar uore aiyóre juddo jahad gorí nizor hók loibolla Allaye toufik ata gorí douk fura Rohingya koumore. Ite loi dibo, uite gorí dibo, ita hé acá hé boinó dekkó. Ekkán baiththá mesal hoi. Bangladec, Bangladec yar age hoi de asé. Bangladec 1971 Ingrazir maze azad óiye de. Ekkán arekkán musolman decóttu ítara alek óiye de. Pakistan ekkán musolman, Pakistan ekkán musolman koum. Bangladec yián Islami dec accíl de. Pakistanor hókumot accíl de, musolmanor hókumot accíl de. Musolmanottu musolmane loiye de hodún manúic cóhid óiye, uá buijjó onora hoibar. 1971 Ingrazir maze hodún Bangali ókkol cóhid óiye hoi faro né? Mara háiye, hára háiye hoi faro né? Musolman to musolman loi dudda. Buijjó né? Kúci goríyore alek no, gorí no de. Hún diyore azad gorá foijjé hotá yián hoibálla saidde. Aijja Bugdis ókkole, Rohingya ókkolore de asé, e Moge Bormaiye, ende asanir sáte, holomor matá lariyore hók dibo hoddé yián, honó dinó ói no fare de hotá. Wokto aijjó asé, ó Rohingya koum ókkol, ó Rohingyar murubbi ókkol, zará golot báfa báfor, golot buza buzor, iín bekkúnore mikká cúri di, hókkor uore aiyó. Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aá sára, ham yián gorá sára, honó dinó hók no faiba bazi ókkol. Allah subhanahu wa taala fura koumore buzíyore, hókkor uore aiyóre, Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre, nizor hókolla buli juddo jihad goríbolla. Ói ze uggwá waz gorédde. Iín de asé aijja no, derir, derir óileyo nizor koume kissú buzíbolla buliyóre, Mogor hálotore buzí fare fán, iín ibrit hásil goríbolla buli diya giyé de. Ede óiye ziba waz gorér, iín de asé 2014 adde 15 maze, Thailandor maze, ede óiye waz gorédde. 2014 adde 15 maze, Thailandot. Ede hodún tar Mog koum dol óiye só. Te tóujja waz gorédde héçe de asé, ite ki waz gorédde, ki nosiyot gorédde koumore, ite tóur hísabe hítarattú ítara dini hotá na hon accíl de. Ite eçe hotá hoiyé de ekkán tar dinor hotá nái, tar Bugdisor hotá ekkán nái. Zedún hotá hoiyé, fura Rohingyare hétab gorí kalla kalla hoiyóre de asé, koumore uskai diyé de bana. Koumore bana uskai diyé de, tar Mog koumore uskai diyé de. Ede lattar maze Daw Aung San Suu Kyi re uddúa hoi zargói. Daw Aung San Suu Kyi re Kalapiuma hoódde, Kalapiuma Aung San Suu Kyi re hoiyé de. Zara Mog hotá buzó, gom gorí fúinno. Ende tán no fán gorí hoi giyé goi. Buijjó né? Aung San Suu Kyi r hókumotor uddúa, Aung San Suu Kyi r uddúa teca ere hoódde Kalapiuma. Mani, Kalapiuma mani Aung San Suu Kyi re hoiyé de. Íbare Bangali, dola Bangali hoi matadde. Buijjó né? Tóile etó zaiyé tarár Bugdisor wazor nosiyotor cokolor maze ziín hotábattára hoiyé, tar koumore uskai diyé de, eçé ekkán tar Bugdisor dórmor hotá no hoó. Buijjó né mor báiyain? Tóile iín Rohingya koumor kissú maincé de asé, Mogore brother matai, Mogore baf bái matai, ki hoódde, ar buga bái ki hoiyé de, hoódde, Rakkain Rohingya bái bái, Arkan añára azad sai, auzubillahi minash shaitan. Ó báiyain, onora Mog hotá no buzó de mane no táiyo, tok gorí Mog hotá beca hom ekkúne buzó. E thoijja ibá ki hoósso? Kalla kalla hoiyóre cúru óite akéri foijjonto Aung San Suu Kyi r uddúa lattár maze ficí di félaiye. Mogore uskai diyé dé ekkán hotá ítar thour hísabe, ítattu waz gorer, nosiyot gorer hísabe tar koumore hoón accíl, tar dórmor ekkán hotá. Híin no hoó, bilkúl híin ekkán uddúa nái, bekkún uskai diya hotá. Bekkún Rohingyare tobá de borbad goríbar hotá báiyain, buijjó né? Iín ehóno noóileyo koumor de asé kissú háin ókkole buzíbolla, ibret hásil goríbolla, iín video clip diya giyé dé báiyain ókkol, buijjó né? Ítara Musolman uddúa no hoibó. Aung San Suu Kyi bana Muslim, Arkanor Musolman hoiyé dé yían lobdo Mog ókkol naraz dé. Ítara Moge zodi Arkanore Mogor dec banai faillé, Arkanor Musolman uddúa no hoibó, direct kalla hoi lekíbo dé. Bengali hoiyóre ítara ziyán gorá foré yían Bengali hoiyóre goríbo dé. Buijjó né? Rohingya de bilkúl no hoibó. Rohingya hoilé, Rohingya nam dóille, Rohingya koum hoiyóre manilé, otometik Arkanor zominor hók faiya Rohingya. Rohingya koum en hoiyóre bana accept goillé, Rohingyare añára hók diyé en hoó no foribó. Nam yíane Rohingya ókkole Arkanor zominottú hók fa dé tolla, hók faibó dé tolla. Rohingyare Rohingya hoiyóre honó dino Moge mori zaigói faribó dé. Honó dino no manibó. Bengali edde kala. E diyán lofzor uore muúmikká kissú gorá foillé Rohingyare tará gorí zaibó dé. Rohingya namor uore edde Musolman namor uore kissú no goríbo tará. Buijjó né mor báiyain? Thour banaite zonno endilla hoto uwa thoure endilla taráre uskai diyé dé koumore añí lot fai. Hattá ke thoure tarár kiyamor maze gura gura fuaindóre, gura gura fuaindóre taalim dedde éçe uddúa. Thoijja de asé gura gura fuaindóre uddúa. Hotá híin cíkadde hásot, koum forok, dórmo forok. Buijjó né? Endilla uskai diya hotá hoódde gura gura fuaindóre uddúa lot faiyé añí. Añí lot faiyé mane aró házaro báiyain de lot faiyé dé táibo. Buijjó né? Hétolla hoóidde ó koumor báiyain, Rohingya koum ókkol. Mogore zodi tuñí baf mataileyó, bái mataileyó, boin zamai mataileyó, maar neng mataileyó, honó dino Moge Rohingyare Rohingya hoi hók no dibo. Bana sirif Rohingya no hoibó de yar fúañti fúañti Arkanor Musolman héen uddúa no hoibó. Arkanor Musolman Aung San Suu Kyi hoilde íbar uddúa Kolopiuma hoiyóre hoi zargói. Tec mari hotá hoi zargói, buijjó né? Hétolla hoóidde Arkanor Musolman hoódde híyan uddúa tará manoiyar bútottu no. Bangali edde kola. Sirif lofzó íba, mani tar mani koum iínore Arkanor zominor kissú ekkán diya no zaibo. Há, yar age hoilban, tái faribó añárar decót. Mogor théngor tole zuta boniyóre tái faribá de. Hotá kiliyar. Hotá buijjó né, Rohingya ókkol abar hoóir. Moge zodi Arkanor zominore Mogor dec hoiyóre banai farer dóile, Rohingyare ítara yar age hoilfán, théngor zuta boniyóre théngor tole táibi de, holla tuli no faribi. Añí hoidde no iín, ítara hoiyé de hotá onorare buzai didde. Moge hoiyé de hotá onorare buzai didde, buijjó né? Mogor zuta boniyóre kiyamot aiyé fán, hollare hémikka gorí, Arkanor zominor maze zodi táa fore dóile héng gorí táa foribó, ítarar hókumotor tole héng hoódde. Hotá buijjó né? Ó Rohingya ókkol ebar buzó goi. Zodi Mogore brother matai, boinor neng matai, baf matai, bái matai, zodi onorare hók dibo en hoiyóre de acá goródde óile, iín bilkúl golot, bilkúl añára goltir maze así. Hétolla hoóidde, wokto aijjó asé. Koumore ettefakor dawot do. Nizor hók nizor théngor uore tíyaiyóre nize bazi juddu jahad gorí hók loibálla kucíc goró. Arkanore alok goríbar de hédduror pau, hédduror de asé, añárar bútore hédduror murubbi ókkol nái. Honó uggwar murubbir zubanottú aijjó no fúni. Moge direct Mogor dec banaité saádde. Te añára to Rohingya te honó Rohingya dec banaibálla saidde no. Añára Bormattú hók ena saidde bana. Buijjó né? Bana hók kan loibálla dua. Onora nize bazi juddu jahad goríbolla razi nái de. Mogor les dóri, Mogore baf daki, bái daki, hók dibo buli tháar dua. Ar Borma militari hókumotore bái daki, baf dakiyóre hók dibo buli tháar de genocide gorí baade yó. Iín bilkúl golot hotá, iín sópponot uddá no báippó, honó dino Rohingya koumore iíne hók hári loi diyan no dibo. Ítarar hókumotor tole zuta banai rakíbo de Moge yó, militari hókumote yó, bái, buijjó né? Hétolla hoóidde, e wokto aijjó asé, e asé de fursot yiánot óileo. Allaye diyé de fursot yór maze Allar niyamotore niyamot buli buzí. Hókkor uore aiyóre Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre juddu jahad goró báiyain. E juddu jahad gorá sára Rohingya koume hók loi no faiba, azadi loi no faiba, bazi ókkol. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíyore Allar de Allar nobiye hoiyé de goijjé de torikar uore aiyóre juddo jihad gorí hókore loibolla buli toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.